STS. Wspieramy polski sport. Ja z Bolesławoplesiem, a Pagoriawym Nowostolik Tolikomości, Gremo Makarena! Niedziela, 24 dzień marca. Witamy z miejsca na ziemi, gdzie od 8 rano masowo tańczy się Makarenę. No i choć trudno przechodzi to przez gardło, to już ostatni dzień Pucharu Świata 2018-2019. Dzisiaj wielki finał sezonu na letalnicy z udziałem 30 skoczków. Na starcie mamy 4 Polaków, a potem już wręczenia poszczególnych nagród za tę zimę. Najpierw ceremonia konkursu finałowego na obiekcie HS 240, a następnie wręczenie kryształowej kuli Ryoyu Kobayashiemu. Wręczenie Pucharu Narodów Polakom, którzy wczoraj w kapitalnym stylu wygrali konkurs drużynowy po raz pierwszy na skoczni do lotów narciarskich. No a dalej Planica 7, tutaj wciąż trwa walka między Kobayashim a Markusem Eisenbichlerem. No i ta sama dwójka toczy bój w klasyfikacji generalnej o małą kryształową kulę za Puchar Świata w lotach. A pogoda taka jak od 3 dni, nadal jest tutaj cudownie, bajecznie. Teraz, kiedy Dolina Planicy jest jeszcze w cieniu, wieje troszkę chłodem, jest tutaj około zera, ale dzisiaj termometry mają wskazywać jeszcze 17 stopni Celsjusza. No a wiatr nie będzie żadnym problemem. Mamy nadzieję, że spędzicie tę niedzielę razem z polskimi skoczkami, z najlepszymi lotnikami świata, no i z serwisem skijumping.pl. Po raz trzeci z rzędu byliśmy na każdych zawodach Pucharu Świata, no i to dzięki Wam mamy motywację do pokonywania świata, do zbierania wypowiedzi, do robienia zdjęć, no i publikowania informacji, ciekawostek, faktów dotyczących rywalizacji skoczków, a także skoczkin narciarskich. Kończy się wyjątkowo długi sezon, historycznie długa edycja Pucharu Świata. Wspaniała dla Polaków, ponieważ to tej zimy 2 razy wygrał Kamil Stoch, raz Dawid Kubacki. Mistrzostwa Świata w DFL przyniosły nam złoto Kubackiego, srebro Kamila Stocha. No a do tego Polacy 9 razy zajmowali drugie miejsce, 10 razy trzecie i triumfowali w konkursach drużynowych aż 3-krotnie. No i to zaowocowało Pucharem Narodów. Ten Polacy odbiorą dzisiaj po raz drugi. No a po zawodach powinniśmy poznać decyzję dotyczącą Stefana Horngachera. Czy Austriak zostaje z nami, czy poznamy nowego szkoleniowca? To już dzisiaj, tuż po finale z udziałem 30 skoczków. Trzymajcie kciuki za Polaków. O 9 seria próbna, a o 10 początek pierwszej serii ocenianej.